បាទសូមគោរពជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីខ្ញុំបាទសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកចូលមកកាន់ឆានែល MSC Topic Pro អនុញ្ញាតគោរពនិងជម្រាបជូននៅអត្ថបទព័ត៌មានថ្មីៗបាទដោយព័ត៌មាននេះតាក់ទងទៅនឹងរំភើបចិត្តណាស់នាយឧត្តមសេនីយ៍សន្តិបណ្ឌិតនាយសាវឿនបានឧបត្ថម្ភដល់បៃខនារីប្រឡងបាក់ឌុបដែលមិនមានប្រាក់ទិញបាយញ៉ាំនិងម្ដាយកំពុងវះកាត់នៅបន្ទាយពេទ្យនៅថាវិការមួយចំនួន កាលពីម្សិលមិញក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook តាមមូលមានការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងចំពោះបៃខនារីប្រឡងមកដុបពីររូបដែលខណៈមកប្រឡងនោះគឺមិនមានប្រាក់កាក់សម្រាប់ញ៉ាំបាយឬក៏ចាយវាយអ្វីនោះទេមិនតែប៉ុណ្ណោះម្ដាយក៏កំពុងធ្វើការវះកាត់នៅមន្ទីរពេទ្យផងដែរគួរជម្រាបផងដែរថាបៃខនារីទាំងពីររូបមានឈ្មោះថាវេតស្រីអៀងនិងឈ្មោះយេតសុខេងរស់នៅក្នុងភូមិអូភៀសឃុំអូភៀស ស្រុកស្ទឹងត្រង់ខេត្តកំពង់ចាមរៀននៅវិទ្យាល័យមេសរជ្រៃរីឯមណ្ឌលដែលបៃខនារីទាំងពីររូបប្រឡងយកសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិនោះគឺនៅមណ្ឌលបឋមសិក្សាឧត្តរដោយឃើញពីទុក្ខលំបាកប្អូនស្រីទាំងពីររូបលើបណ្ដាញសង្គម Facebook រួចមកនៅព្រឹកថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2019នេះនាយឧត្តមសេនីយ៍សន្តិបណ្ឌិតនេសវិនអគ្គស្នងការនគរបាលជាតិបានចាត់ឲ្យ ឧត្តមសេនីយ៍តូអែមកុសលស្នងការនគរបាលខេត្តកំពង់ចាមយកថាវិការជូនបៃខនារីប្រឡងបាក់ឌុបទាំងពីររូបដោយក្នុងម្នាក់ម្នាក់ទទួលបានចំនួន400,000រៀលរួមជាមួយនឹងទឹកក្រូចមួយកេះនិងមីមួយកេះផងដែរគូបញ្ជាក់ផងដែរថាជំវិញរឿងផ្ទុះកក្រៅខាងលើនេះក្រោយពីគណៈនៃ Facebook មានឈ្មោះថា Charlie មានការរៀបរាប់នៅលើបណ្ដាញសង្គមយ៉ាងដូចនេះថាសូមកោតសរសើរទឹកចិត្តលោកស្នងការរងផ្នែកអន្តរប្រវេសន៍ខេត្តកំពង់ចាមក៏បានជួយឧបត្ថម្ភបន្តិចបន្តួចដល់បៃខនារីដែលមកប្រឡងនៅមណ្ឌលឧត្តរដែលគាត់មកប្រឡងនេះមិនមានលុយកាក់សម្រាប់ទិញបាយញ៉ាំឬចាយវាអ្វីនោះទេហើយម្ដាយកំពុងធ្វើការវះកាត់នៅមន្ទីរពេទ្យគាត់រំភើបឡើងស្រក់ទឹកភ្នែកអារម្មណ៍មួយគិតគ្រួសារអារម្មណ៍មួយគិតពីក្តីស្រមៃរបស់អ្នកមានគុណ បាទប្រិមត្តជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីនេះគឺជាអត្ថបទព័ត៌មានដែលតាក់ទងទៅនឹងនាយឧត្តមសេនីយ៍សន្តិបណ្ឌិតនាយសាវឿនគឺគាត់មានការឧបត្ថម្ភទៅដល់ប្អូនស្រីពីរនាក់ដែលជាប្អូនស្រីមកប្រឡងនេះម្ដាយឯណោះក៏វះកាត់ទៅទៀតខ្លួនមកប្រឡងនេះក៏មិនមានលុយកាក់សម្រាប់ចាយវាឬក៏ទិញបាយញ៉ាំដូច្នេះហើយទើបនាយឧត្តមសេនីយ៍នាយសាវឿនក៏បានផ្ដល់ជាថវិកាជូនទៅដល់ប្អូនស្រីមួយចំនួនផងដែរ ហើយងាកមករឿងនេះដដែលគឺខាងអាយដាមអ៊ុនចន្ទាអភិបាលខេត្តកំពង់ចាមក៏បានផ្ដល់ថវិកាបន្តខ្លួនដល់ប្អូនដែលគ្មានថវិកាសម្រាប់ចាយវាយកំឡុងពេលប្រឡងហើយម្ដាយកំពុងសម្រាកនៅបន្ទាយពេទ្យនោះផងដែរក្នុងនោះអាយដាមអភិបាលខេត្តក៏បានផ្ដល់ផ្ញើដល់បៃខនារីប្រឡងមជ្ឈមសិក្សាទុតិយភូមិទាំងពីររូបត្រូវតែកាត់ខំប្រឡងឲ្យជាប់ជាស្ថាពរហើយបើអ្នកទាំងពីរមានបញ្ហាទុកលំបាកអីនោះ អាចតាក់ទងមកលោកផ្ទាល់តែម្ដងបាទនេះចំពោះអាយដាមអ៊ុនចន្ទាបាទដែលជាអភិបាលខេត្តកំពង់ចាមហើយអ្វីដែលជាក្តីសង្ឃឹមក៏ដូចជាមានភាពកក់ក្តៅនោះគឺអាយដាមបានផ្ដល់អត្ថភាពឲ្យប្អូនស្រីទាំងពីរនាក់ថាបើមានបញ្ហាអីអាចទំនាក់ទំនងទៅអាយដាមផ្ទាល់តែម្ដងបាទហើយថាជារឿងមួយល្អសម្រាប់គាត់ដែរក៏ព្រោះថាបើអាយដាមលោកសំដោះប្រណីអញ្ចឹង អាចតែថ្ងៃក្រោយមានរឿងຕົកលំបាកគ្រួសារអីគឺអាយដាមប្រហែលជាអាចជួយសម្រួលបានខ្លះៗបាទបាទហើយក៏សូមអរគុណចំពោះសប្បុរសជនទាំងអស់ដែលបានផ្ដល់ជាថវិកាជូនគាត់ទាំងនាយឧត្តមសេនីយ៍នេតសាវឿនទាំងអាយដាមអ៊ុនចន្ទាក៏ដូចជាលោកនីរងផែនអន្តរប្រវេសន៍ខេត្តកំពង់ចាមទាំងអស់ដែលបានផ្ដល់ជាថវិកាជូនដល់បងស្រី ហើយមួយទៀតក៏សូមជូនពរគឺថាសូមឲ្យជួបប្រកបតែនៅព្រឹត្តិការណ៍ទាំងឡាយបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខភាពកំបីឃ្លីងឃ្លាយហើយមួយទៀតគឺសូមជូនពរដល់ប្អូនស្រីផងជាពិសេសគឺម្ដាយរបស់ប្អូនស្រីដែលមានជំងឺសម្រាប់ព្យាបាលហើយថែមទាំងវះកាត់ទៀតនោះគឺថាសូមឲ្យគាត់ឆាប់ជាសះស្បើយពីរោគាទាំងឡាយទាំងពួងបាទ បាទហើយប៉ុណ្ណឹងចុះចំពោះអត្ថបទព័ត៌មាននេះខ្ញុំបាទសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះហើយនឹងសូមបន្តជូននៅអត្ថបទព័ត៌មានថ្មីមួយទៀតដែលតាក់ទងទៅនឹង
Som chui xe bản tàu phong về nít sẽ có chia lại trên lá bàn và các xoay rớt nữ sơ xa nổ sơ thẳng nì. Các bà lòng sẽ nhận bản mà chung một sọc xa tụ tỷ ập húm. Sau mai bà lòng thằng ngày tí đọc bà rộng bún khai xe hạt cho năm bì bọn đọc bà rộng bún đậm ná cả bản lõ. Nâng đòi ra luôn hỡi mình miên bà tập hiếp mình bà rộng ở đấy thông đông cả lãng nổ lõi. Đời xa bài kỳ chuẩn cổ rộp tạm bọt bình chía nơi các bà lòng dạng lõ. Sư ta bà miên nôn mà quấy cho bà khu nơi xâm nở ai kia xá nâng ô bà có hàm khuạt. Tam ca cường tục là tập hòa bà lòng nâng trơ bà ca nơi mình đồn bà lòng khăn ông Rittany Phnom Penh nâng khát gần đà nơi rửa xưa thay thị đáp khai xe hạt cho nằm bì bọn đọc rộng bún nâng nơi ta mình đồn bà lòng khát xem xếng nơi thay thị đáp mũi khai xe hạt cho nằm bì bọn đọc rộng bún nâng sọp xoay tam bản đài sẵn cung tùm đẹp tùm nớn plơ ca miên tài mũi cốt rộ bọc ở xuống ọc rũm dụ với chút nâng cây lạ chứ mũi khi nền đi, sẽ còn bị trở lại trên là đòi khơi bị tốt lòng bạc. Rồi bỏ sơ sàn ở sơ mũi chúng tôi kháng lỡ, ta mà đang dựng cùng Facebook. Có bạn thư vực cao bạc cả xoay rớt nơi sơ sàn ở sơ thẳng ổn nút. Khi nông cụ bấm nông, đó là hà rụt bạc có đạo bụ ký. Làm bây bình to ca sạc xa, bị cao bạc lõng chốt mà xong một sạc xa tự tự dạp hùm. Bà tám ca bằng chạy rồi bỏ khả năng này Facebook. Sẽ còn bị trở lại trên là bàn miên ca lực làng thả. Sức đây nè tạo khả nìa, ta miên nè nè sạc quạt tạng bún nẹ khăn ông rụp nít đại rửa tì. Xông chui bà phòng. Ai mơ tổ tu là hà rụp có nơi sẽ có vị trí lấy trên là. Xông ở cùng. Bà thầy kia rừng là ô mùi tiết và xâm rạp bà ôn tạng bún nẹ đại miền xâm nàng tha nâng tổ tu bà là hà rụp có bí sẽ có vị trí lấy trên là. Để cho nên bà ôn ai tùm nẹ tùm nơ sẽ có vị trí lấy. Bà ôn ai xoay rớt tam rửa Facebook rửa có tam rửa Google của bà này. Chẳng sức khám tha, ô nâng tổ tụ bản hà rụt bà có đòi sắc xa ở thái nơi sẽ có vị trí lại trên là bản chỉ đừng lỡ bằng phó rầy. Và đây bản thân cho chúng tôi ảnh tập bọt bò rộng miền ích khám bát xong bình chọc tập bản này. Nhưng xong bản tôi chú nơi ảnh tập bọt bò rộng miền mùi tiết đã chỉ bò rộng miền phái phái bản. Nơi dây em bì lúc dây mà nẹ ả dụ chất sắp bằng 7 chân năm phạc tái Pepsi tăng tài bì ả dụ độ 7 chân năm đó mình miền phạc tức xong bấy tà mùi đồng đạo xó bản. Nước khăn nông bị phục lục dạng này, miền phía trẻ trẻ tràn, tại phía trẻ đã bình dạy dùng dân ký, cứ chia bộ phụ bộ hết phía trẻ miền kia. Hỏi thằng ngày này đã, khi nhóm bạn đang bằng hán chun, lục nẹ bị rưng rào, rồi bỏ lục dây mình nẹ đã chia phên bạc cạp mộc, rồi bỏ phía trẻ miền trên kia này, chẳng đang thả rưng rào này chẳng nào nụ, xong tạm đàn cho mùi nực xung bạc tặng ngọt này. Lục dây ảnh dụ chất sập bằng bạch cho năm mà nẹ, miền chung một tháng, Jackie Page đã mơ bị rõt sở rấy và tế ảnh khí quát cứ chìm một đồng nẹ để cho chất phát phía trẻ Pepsi. Hãy quát bán phát phía trẻ mùi này chìm nụ tất học sắp rằm cho nàm bạc hỏi đòi lục dây bàn ở dây thà nơi bê quát nơi bị khám ấy quát mình đã cho chất phát phía trẻ ở vầy xo đôi chìa tật đỏ cô tật cổ chú ma tai cà phê rứ sông bấy tài tật. Rồi hốt đó cho nàm một bọn bàm bùn rơi hà sập buồn nơi bê đại quát mình là dụ đồ bạch nàm quát chạp đám chú lụng vên cho mũi nâng rút chết đời chẳng anh bị xa rồi bọc Pepsi. Nếu biết đại quát bàn phát viên trên lực đồng bốn, mình tốt bị nụ mơ quát có chạp đám phát phê xe chạy nít chế riêng rồi tháng ấy. Nâng mình đã phát phê xe chạy đời tây xe tỉ tế xong bây tật tật. Quát thơ ca chơi rơ Pepsi cầm bóng, nâng phát mùi tháng ấy buôn cầm bóng dạng tịch. Nên miền này thà cầm lòng bê đại quạt phạc Pepsi học sắp phạm chân nằm đi. Cứ lục dây phạc ở bà hải phạm buôn mơn xam sắp bay cầm bông. Nâng ở tạc bạc phạm mán phạm mùi mơn phạm phoan phạm bay rời pháun sma nâng phạm bay mơn pi phoan mùi rời đờ lá. Nâng khuôn pran tạ tụt bàn nữ chùm nuôn chết sko phạm mán bay liền kịp hoàng đài. Vì giang thiết nếu bê đại quạt chênh tới nhằm ở hà khăn ông phố trên địa thán mùi chùm nuôn đã khám miên lụa Pepsi quạt tay tại dược Pepsi tới tam khuôn chụp trên nếch hỏi tu nơi phố trên địa thán lúc miên câu ca gọt đòi có quạt màn phạc đài quạt sắp ở chiếc câu ca nà quạt bàn ở dây thà miên bề mặt đón đại quạt màn bàn phạc Pepsi cứ nơi bề đài quạt nơi khăn ông màn tì bếp cầm bóng rôn trăm cạt cồn hỏi bà cót nà, group bếp mình ảnh nhát ở quát phạc Pepsi nổi tí. Còn bà ta nơi bê đại quát bằng cát con rùi hỏi, group bếp có ảnh nhát ở phạc. Hỏi bà sân chỉ nạ nà mượn liên quát, nơi khăn ông mà tí bếp ký tay tài giật phía trẻ Pepsi thư chia cả đấu chùn quát. À vậy đã ở cha nốt
cứ thả bà tốt bây chỉ gọt phạc bạp xì chẳng dạng nà. Có quát nơi rạc xa rụp riêng sạch sạch ở đài. Hãy quát nơi dây thả, quát thêm tiền sọ tổng ngôn, chẳng chiên cao bị bàm chẳng nằm môn tịp hồng. Lực dây thả, chìm đúc rồng móm cao bị quát ở dụ học sập chẳng nằm, quát có tớ cho rùm, cồm rộm đậm bấy, rạc xa nơi rụp riêng rồi bọc quát. Hãy quát kết thả, phê sạch chạy bạp xì, mình ác chạy ảnh đập bố đá sọc hợp hiệp rồi bọc quát khlang khlang nổ tì. បាទប្រិមត្តនេះគឺជាអត្ថបទព័ត៌មានដែលតាក់ទងទៅនឹងលោកយាយម្នាក់ដែលគាត់មានអាយុ78ឆ្នាំហ្នឹងគឺគាត់ទទួលទានបេបស៊ីតាំងពីអាយុ13ឆ្នាំមកម្លេះបាទអញ្ចឹងអាយុកាលដែលគាត់ទទួលទានបេបស៊ីហ្នឹងគឺពីចន្លោះ13ឆ្នាំរហូតដល់78ឆ្នាំនេះគឺមានអាយុកាលប្រមាណ60 ឆ្នាំហើយបាទបាទហើយគឺជារឿងមួយប្លែកដែរដែលយើងកម្រនឹងបានជួបណា กับรูธรรมดูยืงตรกาตึกดำใบรูแต่ก่อนนี้ตรกาแปบซีดำใบรูจำนวนตึกตะเวงบานอะไรเป็นนักจ้าชมพูอัตบัตปรมินิกชมบัตสมเป็นจับแต่ปัจจัยให้นางสมออกก้นดาวลงในระบานทุกสนาวิตาวนี้ตั้งปิดดาวรอจับสมเมตตาจิตใจสับสครับไลเซียดำใบจะตุบ้านในอัตบัตปรมินทำไมบันทามเตียนชมบัตสมออกก้นสมจิมเรียบเรีย